Petit jour sur les toits de Paris. Elle est dans son lit. Elle n'a pas bougé. Elle dort. Petit matin vague. Il y a le bruit de la cafetière, les lumières pâles et les enfants qui se réveillent, les lèvres molles et les corps lents. Lui n'a pas vraiment dormi. La nuit est tombée sur la ville en même temps que ses paupières, a jeté un voile d'obscurité sur les traits de sa mémoire, a altéré les souvenirs qu'il avait tenté de se construire, a gommé les morceaux d'histoire qu'il s'était créés. Elle est douce. Elle est là, à demi clos. Le petit matin tout neuf a révélé ses amorces de vie, et de sa faible lumière apporte sa douceur et sa quiétude. Les rayons ténus du soleil caressent doucement les instants nébuleux. Il ne parvient plus à se souvenir de son visage, à fixer une image. Elle est là, elle est proche, mais lui échappe. Il a cherché dans les traits connus une ébauche, une consolation, un semblant. Ce n'est pas de la négligence. Il se rappelle bien sa bouche, ses dents, la forme naissante de son sourire, certains de ses gestes, l'esquisse de sa main replaçant ses cheveux, l'élan de sa démarche, le bruit de ses pas sur le sol, comme elle s'est levée de sa chaise. Mais à quelle distance se trouvent ses yeux de sa bouche et la longueur de ses cils? Au petit matin, les ombres se sont évanouies, la nuit a quitté son lit, les odeurs se mêlent au silence, elle ne se dessine plus dans son esprit, son visage est embrumé. Elle a passé la main dans ses cheveux. Le matin a tout promis. Il s'était lancé dans un long monologue où la chance est accordée à chaque tresseau de vie, où le moindre des battements de cils a tout du génie. Il confère à chaque détail la particularité de sa souveraineté sur le monde. Le chant des oiseaux est neuf et la vie bourgeonne de son élan fou. Il n'y a pas de mais ce matin. L'étincelle ne supporte pas l'hésitation. Pour que la vie s'engouffre, il lui faut l'énergie totale et sincère. Le bruit des premiers moteurs de voiture se mêle à celle de l'allumette contre le frottoir. Le pommeau de douche est déposé sur l'émail de la baignoire et le faible ruisseau qui s'en échappe, silencieux, n'accorde rien au doute. Plus tard, son visage viendra sûrement s'inscrire dans la galerie de sa mémoire. Peut-être sera-t-il le premier témoin de ses rides s'installant au creux de ses fossettes. Peut-être en sera-t-il ému. Aujourd'hui, elle n'a pas d'existence. C'est juste un trait qui dessine une silhouette. C'est l'impression de sa mèche de cheveux qui retombe dans son mouvement rapide lorsqu'elle a demandé l'addition et qu'elle a fouillé dans son sac. Il se demande si ses doigts racontaient une histoire lorsqu'ils ont sorti, triomphant, l'objet de leur fouille. Que raconte cette danse qu'ils ont menée, agile et délicat? Il saisit des formes, se souvient qu'il y avait une douceur dans la courbe de ses yeux, que l'arête de son nez régnait en toute harmonie dans l'ovale de son visage, que son menton reposait en seigneur, que sa joue semblait offrir un endroit infiniment doux pour accueillir des baisers. Il a tenté d'imprimer dans sa mémoire le caractère unique de son apparence, mais il ne lui reste plus que quelques réminiscences accordées par son esprit. Il se rappelle du sentiment qu'il a éprouvé lorsque son regard a rencontré le sien. De quelle couleur étaient ses lèvres?